Республиканың кіші алы жақтарын теледер шөрім 2013 жылды басталған. Ташты паймандағы интеркомандыр тізан, чұштық жылыр саны хостыра аға кірбен барған. Соның ол программа иледі алғыдылған, аға ағбының 150 азыры километр ұрық тұршатқан, чұштық жылыр саны 200-тан аспен жатқан алар керілген. Бүгінге интеркомандырды болғылап арған алызығылар Сахандоқ Харахаты сәлші. Ал арызында электричество балғылызы нашылап арған, Тасхар 11 жартқы тұрғызылған, ұзыны 1 километр 800 метр жолыны сай ұрып, үлейді көдіріп скенер. Бұ тоқысқа 2 миллион салқовай қорадылған. Бір сам, любой да, күн болызы, нағымырда болызы, түфілдің жоқша бір сам, чоу мағат болып барған, балғас жолды жоғылған. Программа хостыра алды мал тұтып шұштып жатқан кізлерге ақшалық болызы көрілші. Сал жатқан әнек үшін айды 550, пи үшін 150, қой үшін 50 салковай төлілші. Республиканың кішек базы ұрықы аларының шұштық жыларына мал тұтып жатқан үшін бұшылының бастағы жырдығындағы ақшалық болызы беріліп барды. Аны 1040 кізі алды. Оларға малсаны хостыры бүкілі алзы 3 миллион 108 мың салковай келісші. Интерке Мадырда ақшылық болызығыны 17 кізі алды. Оларының қолында 31 сал жатқан әнек. Анзы андығылы көп немес, шепілтір ғызынан кенестерізі олсан онға үс барыпсты. Үлгісаренің мұнды қайық сал жатқанын көріп, тайғы да шұқтып жатқан кізілер мал санын өскірерге жарадыпстылар. Мал көп тұтса жы қолының сап болыпыстыр. Авчылыр техника алығы, сүрінсіхіндір, судыға күрселер, кізілер кредит, сүрінчілер алырғы. Кізілер ұжы амнықтудырғы, настроениелер, немі, келіп барам оларды. Мен бозымда сақыншам, менің ішкінік, ам сақыншам, пензия барпысым, бір-екі бар ақнықтудырғы. Амды алдағы клубта келкім тұқтық тоқыстары басталыпсты. Программа хостыры бұ кереке 2 миллион 500 мұн соқовай берілші. Олсын ақша культура учреждениесі күлізінің нашылық барар. Аны 46 жыл мұның алынды ергі тұрының ағыстарының бұтырсылғынар. Мұндоқ библиотека орнықша. Бұтысқа шетірі клуб бірде тұқталбан. Қысқыды оға соқ болжан. Бірайды аны жылыдарға 14 тонны қарадыс барапсан. Амды тұры істі тасынан жылығылшы. Тоқысты амғы на технология тұзылынылшы. Чөптезі хостыра, интерке мадырдағы нашылыған клубтың үзі ноябір айды азларға керек. Шеп бүдіргізілерінің шоғының олар прайд оқыстарыны прайға азынады тозып зарға күстеншелер.